Tante nggak sudi ngeliat muka kamu. Farah, kamu kenapa marah sama laki-laki ini? Aku minta kamu hajar anak tidak tahu diri. Fatih! Kasihan Fanya. Gue menuntut balas dendam demi kematian bokap gue. Ingat, Rey. Fanya sedang sekarat di bawah tanah sana. Dia butuh pertolonganmu. Kalau gue belajar ilmu hitam, gue gak bisa balik lagi. Semua energi yang baik dalam tubuh lo akan gue bersihkan.